Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны аҵара министрреи Урыстәылатәи ахәыҷтәы центри аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аԥсни Урыстәылеи рҵара министррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, 100-ҩык ашкол хәыҷқәа ахәыҷтәы центр «Артек» ахь амҩа иқәлеит. Аԥсны Жәлар Реизара аҟны имҩаԥысит аҳәынҭқарра азинтә политиказы апарламент аилак аилатәара. Ҳаҳҭнықалақь иқәышәшәо аԥсыӡ афҩы ауааԥсыра ирызцәырнаго агәҭынчымра аҭак ҟарҵеит Аԥснытәи аекологцәа. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра азгәаҭаразы аҽазыҟаҵарақәа шцо иалацәажәеит. Аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥигеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Акомиссиа аԥҵоуп Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иусԥҟала. Аиԥылараҿы иара убасгьы ирылацәажәеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа аматериалтә цхыраара рыҭара азҵаара. Иазгәаҭатәуп Аԥсны ишынхо 50-ҩык иреиҳаны аибашьра ду аветеранцәа. Аԥсны Жәлар Реизара аҟны имҩаԥысит аҳәынҭқарра азинтә политиказы апарламент аилак аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан Аԥсны атәылауаа гәыԥҩык Урыстәылатәи ртәылауаҩ шәҟәы рымхра, убасгьы адепортациеи аиноагенти ртема шьҭыхын. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарра азинтә политиказы апарламент аилак аҿы атема хаданы иқәгылан мызқәак раԥхьа Урыстәыла атәылауаҩра зымхыз адепутат Кан Кәарҷиеи ауаажәларратә усзуҩ Леуан Миқаиа рус алацәажәара. Убасгьы мышқәак раԥхьа аҳәаанырцәтәи агент ҳәа астатус зырҭаз ажурналист Инал Ҳашыг идҳәалоу афакт ахҳәаа азыҟаҵара. Арҭ аусқәа рылацәажәаразы ааԥхьара рыман Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилаки ауаажәларратә палата алахәылацәеи, аха имааз ҟалеит. Сара иаҵашьны иазгәасҭоит, аӡәгьы сицәшәан акгьы акәӡам, сгәаанагароуп, адиаспораҿгьы, абрагьы сара антироссийский позициа ҳәа акгьы сызбаӡом. Есымша ҳаицәажәоит. Уи, нас, аӡәы ижәа даҽакала ихәыцуа хымԥада иҟалоит, провокациак иашьҭоушәа сгәы иаанагоит. Убри даара ишәарҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳмоукәа, ҳара ҳхала ҳзинқәа рыхьчара ҳцәыуадаҩхоит. Иаҳҭахуп Урыстәылантәи ааԥхьара рырҭарц ҳус знапы иану ауаа ҳәа иҳәеит ауаажәларратә усзуҩ Леуан Миқаа. Иара убасгьы иҳәеит, иахьанӡауала Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ари аус ихаҵгыларц. В присланном нам извещении говорится исключительно о событиях, которые происходят в Абхазии. И нам так и было там написано, предъявляется за то, что произошло в Абхазии, да, общественная напряженность Российской Федерации. Поэтому, если абхазская власть, которая должна свою принципиальную позицию по этому поводу не выскажет, то это становится совершенно бесполезным. Почему я и не обращаюсь в суд? Потому что все претензии к нам, они на уровне абхазской власти. Нам кажется, что отсылка, именно отсылка к компетенции Российской Федерации неправильная. И сегодня говорить только об абхазской стороне, о том, что она сделает, ну, мне кажется, это непродуктивно просто будет, потому что решения принимаются в России, и, естественно, они отменяться тоже должны в России. Поэтому, мне кажется, все-таки вам необходимо подавать в суды. Я сейчас, вот у меня буквально другое дело, другое дело, Леван. Вот, другое дело. Дайте доскажу, Кан Валерьевич, сейчас скажу, у меня чуть-чуть осталось. Другое дело, если вы собираетесь и вам нужно оказать необходимую юридическую помощь, государство обязано эту помощь оказать. И мы, я уверен, как депутаты, те, кто здесь находится, постараемся максимум усилий для этого приложить. Аҳәаанырцәтәи агент ҳәа ирыԥхьаӡаз ажурналист Инал Ҳашыг иҳәеит, идырԥхьаӡалаз астатус дшақәшаҳаҭым, аӡбарҭахь иус иахәаԥшразы ашәҟәы шдәықәиҵаз. Адепутат Кан Кәарҷиа аԥсуаа атәылауаҩ шәҟәы рымхра азыҳәан иҳәеит уи иаабац аҭагылазаашьақәа ишреиԥшым. Иахьа шәахәаԥш, ҳколлегацәа ыҟаӡам. Ари иашоума иахьа ишыҟам? Зегьы ирдыруан. Уи аӡәы акы дахнагазар акы ауеит, нас, аӡәы ԥсыхәа амам, усқәак дрықәшәан, аха еиҳарак аҩык ааӡам. Ари иаанаго, иахьа ԥыҭҩык абас иаҳа ирзеиӷьуп, ҳара аҳәынҭқар еиԥш ҳаҿиарц ҳҭахызар, ҳсуверенитет, мамзаргьы абри зегьы иҵегьы еихаҳаны, иҵаҳаны иҟаҳҵар ҳҭахызар, ҳара мҩахәасҭак аума иаанҳажьран иҟоу? Ҽа мҩак зыла ҳамгои ҳара иаҳҳәап? Избан иаҳԥырхагада ҳара хазы ҳәынҭқарразар Ҭырқәтәылеи ҳареи аӷба бжьаҵара? Иҟалеи? Иаҳԥырхагада? Уара акы ҳалазар, уара абри ҳарҳәаат, уара ара Аԥсны ҳаҟами уара? Адепортациа зызуз аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы змоу ԥшьҩык ҳџьынџьуаа ирыдҳәалоу азҵаара далацәажәеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Кәыжба, бара сҳәа шәызҿу идагьы иашьа гәакьа, уигьы дақәшәеит, раԥхьа иара иакәын, нас иашьа, аҭаацәа рахьынтә ҩыџьа аишьцәа, бзиашәа раб аҳәааҿы дымнеиӡеит, уигьы хымԥада уа иуаҩыза дақәшәоит уигьы, нас ишынҭаацәоу. Иумит Ашәба, Ашәба рахь даауан, алхрақәа рахь. Уи 10 шықәсагьы амаҳәра аҭаны дырхынҳәит. Шәгәаласыршәар сҭахуп, Иумит Ашәба ара хатәгәаԥхарала аибашьраан дыҟан ара. Иацы-жәацы март 10 рзыҳәаны Ԥилиа Мураҭ, Ԥилиа Мураҭ ара Аиааира апроспект аҿы адәқьан аҿы аус иуан, уигьы аҳәааҿы иҩыза иԥылара аҳаирбаӷәазаҿ дахьцоз, уа дааныркылан, 5-6 сааҭ доурышьҭӡомызт. Сгәы иаанагоит, иахьа ари аҩыза аусқәа ахьыҟоу, нас аӡәгьы ахаҵгылара ааимырԥшыр, ауаажәлар роума, нас адепутатцәа роума, Аԥсны аиҳабыра роума, егьырҭ нас зегьы зусҭцәазаалакгьы ахаҵгылара аарԥшызароуп, иахьа зхы алазмырхәыз, иааԥхьаз аҳәынҭқарра ашәарҭатәра аганахьала иуҳәозар, нас уа иахьа аус зуа аҷкәынцәа даараӡа сара ипатриотцәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҟнытә, нас дара рганахьала иҟоу азҵаарақәагьы аҭакқәа ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш, ҳауаажәлар ирбартә еиԥш, убри аҟнытә азҵаара иқәгылоу аӡбара, нас иҵегь адепутатцәа, нас ҳара хазы аилацәажәара мҩаԥаҳгозар акәхап, ари нас сгәаанагароуп роуп исҳәаз. Ҟәышрыла ҳазнеип уахь, нас, Кан Валери-иԥа игәы шԥаԥымжәо, иԥжәоит. Дмеибашьызҭгьы абри еиԥш иҟаз аҷкәынцәа иахьа уи ашәҟәы, атәылауаҩ ишәҟәы егьырҭгьы ирмоур ҟаларын иахьа абра иқәынхо. Зегьы рџьабаа алоуп, убри аҟынтәи иҳалшо ҟаҳҵап ҳаргьы, иҳалшо, иҳалымшогь ҟаҳҵап, ҟәышрыла ҳазнеип. Аҳәынҭқарра азинтә политиказы Жәлар Реизара аилак ахантәаҩы Дауҭ Хәыҭыб иҳәеит излацәажәаз азҵаарақәа иҵегь аԥхьаҟа ишышьҭыххо иааиуа аилак аилатәараҿы. Ааԥхьара змаз зегьы аилатәара иахьалахәымыз азы. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәҩык Аԥснынтәи ашкол хәыҷқәа жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» ахь амҩа иқәлеит. Уи алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рҵара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Ари ҳамҭахеит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа реихьӡарақәа рзы. Ашкол хәыҷқәа амҩа бзиа ҳәа разҳәоз рыгәҭаҵәҟьа дыҟан Амра Зарандиаԥҳа. Минуҭқәак рыла Наала Чкадуаԥҳа раԥхьаӡа акәны «Артек» ахь лҩызцәа дрыцны амҩа дықәлоит. Аҭыԥҳа иазгәалҭоит лгәы шыхыҭхыҭуа, Ҟрымҟа аныҟәара аемоциа бзиақәа рыла иҭәызаауеит ҳәа агәыӷра шлымоу. Бзиа ибаны сцоит, макьана иҟоу сыздырӡом, аха сҩызцәа цахьеит, исзеиҭарҳәахьеит, даара исгәаԥхеит, ишеиҭарҳәо уа даара ибзиоуп, аҩызцәа рацәаны иурҳауеит ҳәа акгьы сарҳәеит, даара сазыԥшуп. Зегь реиҳа игәакьақәагьы ҳацӡам, аха ҳара зегьы бзиа ҳаибабоит, ара зегьы иҳацу зегьы-зегь ҳаибадыруеит. Ҳҭаацәагьы, нас, ишԥақәхьааҳамго, аха ари ҟаҳҵалароуп, избанзар, уаламгар аҟаҵара ԥхьаҟа узцаӡом. Ҳара ҳаԥсуаауп, ибзиан ҳхы мҩаԥаҳгалароуп, ҳҵасқәа дҳарбалароуп уа, нас, аӡәы зегьы ҳрыцхраалароуп, ара ҳаргьы ҳанцоз ҳҭаацәа иҳацыз Зегьы-зегьы иҳарҳәон, шәцала, ибзианы ишәырба абри Аԥсны шыҟоу, шәара шәызусҭоу, ишәмырԥхашьан Аԥсны. Аҳамҭақәагьы азҳархиеит, насгьы уа акәашара ықәҳаргылартә еиԥш ҳаҟоуп, макьана ҳаздырӡом, аха ҳнеир, убри аҩыза алшара ҳаур иҟаҳҵоит. Аҿар аҷҷаҳәа еицәажәо, ргәаҵ ԥыҳәаны раԥхьа ишьҭоу аамҭа лахҿых иазхәыцуеит. Сара сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа ҳазҭаз, даараӡа ҳахьцо сгәы хыҭ-хыҭуеит. Сҩызцәа рҟынтәи аӡәгьы дымцаӡац, сара зныкымкәа избахьеит, исаҳахьеит уи атәы. Даараӡа ҳахьцо аинтерес ду аҵаны ҳцоит. Иҳарҳәеит, ҳахьцо азыҳәаны даараӡа ҳхымҩаԥгашьа ибзианы иааҳарԥшырц, иаҳдыруа зегьы дҳарбарц. Ари аҩыза аусмҩаԥгатә аиҿкаара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рҵара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Артек ахь ицо аолимпиадақәа рҿы аиааира згаз, активра аазырԥшуа аспортсменцәа уҳәа аабатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа иаҵанакуа аҿар роуп. Ари гәырӷьара дууп, алшара дууп аҳҵаратә системазы, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Артек ари еицырдыруа жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр ауп. Еиуеиԥшым ауаа аицлабрақәа иалахәхоит, олимпиадақәа, конкурсқәа, иара ахаҭа ашколтә программагьы ихыслоит, уа ирымоуп рхатә школ. Уи азы даараӡа сгәырӷьоит ари аҩыза гәыԥ ду ахьаҳашьҭуа, ҵыԥх иалагӡаны 100-ҩык инареиҳаны ҳхәыҷқәа цахьеит Артек ахь. Иахьагьы абра ишыжәбо еиԥш ахәыҷқәа еизаҳгеит, аолимпиада иалахәхәаз, аиааира згахьаз, еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы. Уи азы ари ҳамҭа дууп дара рзы, ари насыԥ дууп, игәырӷьароуп ҳара ҳзы, аҭаацәа рзы, ҭабуп ҳәа расҳәар Урыстәыла анапхгара, уи рҩыза алшара ҳазҭо, иҵегь иацаҳҵоит ҳара ҳусура. Ахәыҷқәа уахь ицаанӡа ҳрыдҵаалеит, асправкақәа иаҭаху, аҭанқьаҭқәа, адокументқәа изгатәын. Уахь уцартә еиԥш, азин уоуртә еиԥш, угәабзиара даараӡа ҳаракызароуп, ибзиазароуп, угәы бзиазароуп. Уи азы гәамбзиарак змоу аӡәгьы дҳашьҭӡом. Уагьы ҽазнык ихысуеит, Артек ахь иннеиуа ҽазнык ирыхәаԥшуеит. Акыр цәырҵуазар, чымазарак цәырҵуазар, ихынҳәыроуп ахәыҷқәа. Уи азы ргәы рҽануп, аҭаацәагьы раҳҳәеит, уи аҩыза ахәыҷқәа ҟамларц азы ҽазнык еилыркаартә еиԥш, ахәыҷқәа ирхылаԥшырц еиԥш, убыс аҳәара ду ҟаҳҵеит, егьи ус иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа ршәарҭадара иахылаԥшлоит ирыццо ԥшьҩык анапхгаҩцәа. Аҿар Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟынӡа ааигәа Урыстәыла ҳамҭас иаанашьҭыз автобус ҿыцқәа рыла ицеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿар рҵарадырреи ркультура аҩаӡара ашьҭыхреи иацхраауа даҽа проектк. Аԥсны аҵара аминистрреи Урыстәылатәи ахәыҷтәы центри аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Адокумент рнапы аҵарҩит аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиеи ацентр аиҳабы Александр Кудряшови. Зықәра наӡам ахәыҷқәа алазгало амцҳәара асхема ҿыц цәырҵит ҳәа агәҽанызаара ҟанаҵоит Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иану аусбарҭа. Иҟоу аинформациала, ацәгьоуцәа ахәыҷқәа раккаунтқәа аархәоит, ашьҭахь ауацәеи аҭынхацәеи аҩызцәеи ржьара иалагоит. Аԥара иаҳәоит, мамзаргьы ззин ыҟам аинформациа рыладырҵәарц иашьҭалоит. Ари асхема атеррористтә актқәеи адиверсиақәеи рзы рхы иадырхәозар ауеит. Аԥсыӡ афҩы ықәышәшәоит, измаанои ҳәа агәҭынчымра рызцәырҵуа иалагеит ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыра. Атема ҭылҵаауан Фатима Геркиаԥҳа. Азҵаара аҭак лырҭеит Аԥснытәи аекологцәа. Ҳреспубликаҿы иҟоуп аԥсыӡ аус ахьадыруло азауадқәа 10, урҭ рахьтә хԥа аҳҭнықалақь аҟны аус руеит. Иааидкылан сынтәа аус зуа азауадқәа быжьба роуп, егьырҭ хԥа русура ааныркылеит аԥсыӡ ахьыҟам азы. Иахьатәи аамҭазы азауадқәа аԥсыӡкразы қьырала аӷбақәа Ҭырқәтәылантәи иааргоит. Акамшьиа акразы зауадк аҟынтәи амшын ихылоит аԥсыӡ ахаҭа зку аӷбақәа ҩба, иара убасгьы иркыз Акамшьиа азауад ахь имҩанызго аӷба. Дара аԥсыӡкра аамҭа нҵәаанӡа ҳтәыла ааныжьра азин рымаӡам. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа иҳәоит, аконтрольтә гәаҭаратә усурақәа азауадқәа рҿы еиԥш амшын иху аӷбақәагьы шгәарҭо. Аекологиатә еилакаҿы иаԥҵоу акомиссиа Акамшьиа акразы имҩаԥысуа аусқәа зегьы рзы аинформациа шрымоу, сынтәа 20 еилагара алкаан. Аӷбақәа, амшын иху, аԥсыӡ зқәу, нас, еилахәарақәак ҟарымҵар ҟалаӡом, урҭгьы ҳгәы иалоуп, аха урҭгьы иашаз аҭыԥ амоуп. Урҭ аилахәарақәа иҟарҵоз зегьы, нас, ҳара аинспекторцәеи аурыс погран аусзуҩцәеи еицны дара рыӷбала асценарқәа рҿы ихаланы иахәҭоу уи абӷьашәи шьақәыргыланы аилкаара аҟынӡа инагахарц аусмҩаԥгатәқәа ҟарҵахьеит. Уахь, нас, аилахәарақәа ҟазҵаз ирыдыԥхьаӡалоуп ааха-ԥса, ма аԥсабара ианаҭаз ааха. Уи аштраф атакса ҳәа иҟоуп аҳәынҭқарраҿы ишьақәнаргылаз, уи рхы иархәаны илыргоит, ишьақәдыргылоит ахәаԥса заҟа рыдыԥхьаӡалоу. Ус, аԥсабара аахаҭаразы ирыдыԥхьаӡалоу аԥара даараӡа иҳаракуп, 120 000 инаркны 600 000 мааҭ рҟынӡа. Ҳтәылаҟны аԥсыӡкра аус хк ицәгьамкәан абиуџьет шьақәзыргыло хырхарҭан иԥхьаӡоуп, аха аԥсыӡкра аамҭазы ауааԥсыра рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа хылҿиаауеит, азауадқәа афҩы рхылҵуеит, акамшьиа акәымкәа, егьырҭ аԥсыӡ хкқәа ркуеит ҳәа. Аекологцәа иазгәарҭоит, дара русбарҭа адагьы агәаҭарақәа шымҩаԥырго аҳәаахьчаҩцәа, Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа, асанитартә-епидемиологиатә станциа ахаҭарнакцәа уҳәа аӡәырҩы. Аилагарақәа ахьалкаахаз иаразнак анормативтә актқәа ылырҩаауеит, рҳәоит аекологцәа. Азауадқәа русура атәы иазааҭгыло иазгәарҭеит, аԥсыӡкра аус хк иалагаанӡа дара аусура иахьынӡазыҟаҵоз агәаҭарақәа шымҩаԥырго, иқәгылоу афильтрқәа шырыԥсахуа, аха зынӡа аԥсыӡ афҩы умаҳауа аҟаҵара макьаназы ишзалмыршахо. Тонна рацәала аԥсыӡ ашылеи ахәшеи ахьалырхуа афҩы мгар залшом, уи ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоуп ҳәа иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп, рҳәоит аекологцәа. Азауадқәа рҿы инаганы аус адулатәуп. Убри аус адулараҿы, нас, абра афҩы игоит шәҳәеит. Хымԥада, ҳарҭ ҳхеидкыла, аԥҟаррала анаҩсангьы ҳхеидкыла ишьақәнанарӷәӷәаз аагаԥхьа аҟаҵара азыҳәан афильтрқәа ықәыргыланы ирымоуп азауадқәа зегьы. Нас афильтр, нас 100 проценткны уи афҩы алаҳәуа, афҩы иаҵәахуа ҳәа иҟаӡам, нас хәыҷ-мыҷқәак цозаап, убри аҟынтәи ажәларгьы ираҳауа убри афҩы ауп. Аха уи афҩы уаҩы дызшьыша, мамзаргьы ауаҩы иԥырхаганы, мамзаргьы аллергиа изцәырнаго иҟаӡам. Иҳәатәуп иара убасгьы, азауадқәа зегьы изыхәҭоу аусбарҭақәа рганахьала ахылаԥшра шрымоу, ишымҩаԥырго аинспекциақәа, аԥсабара иаԥырхагоу ак ҟалар ишааныркыло. Иахьазы азауадқәа ирхылҵуа афҩгьы аамҭалатәуп. Уигь нормоуп, маҷк ачҳара аарԥштәуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 75 рзы 15 сааҭ рҟынӡа Аҟәа аҳабла ҿыци Ешба имҩадуи рҿы аӡы аанкылахоит, аремонттә усурақәа ахьымҩаԥырго иахҟьаны. Абри азы адырра ҟанаҵоит аӡыршьҭра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, 75 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 6-11, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.